Sous le haut patronage de Sa Majesté le roi Mohamed VI, le Maroc célèbre les 20 ans du sommet Africité, la rencontre panafricaine phare des cités et gouvernements locaux unis d'Afrique pour une Afrique de toutes les transitions, pour des villes et des régions moteurs des stratégies du changement. السلام عليكم إخواني أخواتي الجولاي 18 ترحب بكم بالمغرب بمدينة مراكش اللي كتحتضن المؤتمر الثامن لمدن والسلطات الإفريقية تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. نحن في الجمعية المغربية لرؤساء المجالس الجماعية فخورون بهذا اللقاء المهم الذي ينعقد للمرة الثانية تحت شعار التحولات الكبرى التي تعرفها المدن والجماعات الترابية، وبالتالي مستقبل إفريقيا أعتقد أنه بين أيدينا نحن الجماعات المحلية الإفريقية، وبالتالي علينا أن نبني مستقبل أفضل لقارتنا نظرا لمجموعة من الإكراهات، منها التحولات المناخية والتحولات السياسية والاقتصادية والاجتماعية، وبالتالي فهيا بنا جميعا نبني قارتنا قارة إفريقيا. L'Afrique va être le premier foyer du monde à la fin du siècle. En 2100, l'Afrique dépassera en population la Chine, l'Inde, évidemment toutes les autres régions du monde. En d'autres termes, les choix que l'Afrique fera en matière de production et de consommation, en matière de gestion de la mobilité, en matière de gestion de l'espace, vont être déterminants pour le futur de l'humanité et non pas simplement pour le futur de l'Afrique. Et c'est pour cela que le thème d'Africité à Marrakech n'est pas seulement important pour l'Afrique, c'est un thème important pour l'ensemble de l'humanité. منذ انعقاد دورته الأولى بأبيجان سنة 1998 ومؤتمر المدن والحكومات المحلية بإفريقيا لافريسيتي يشكل فضاء مفتوحا للتبادل والتفكير والتقييم فيما يخص دور الحكومات المحلية والجهات في خدمة التنمية والحكمة المحلية اللاممركزة بإفريقيا، وذلك من خلال وضع الشخص الإفريقي في صلب اهتمامات وعمل هذه الهيئة. وتتجلى أهمية أفريسيتي 2018 التي تنعقد بمدينة مراكش بالمغرب في تسريع الشراكات ومن أجل دبلوماسية حقيقية للمدن والجهات الإفريقية وتعاون بين هذه الجهات خدمة للتبادل، خدمة للتربية، خدمة لتقاسم التجارب. نحن في جمعية جهات المغرب جد سعداء باستقبال جميع الجهات الإفريقية التي تشارك في هذا المنتدى الهام للدفع بالتنمية المستدامة وكذلك لربط قوي ما بين هذه الحكومات والمدن التي تشكل صلب التنمية داخل إفريقيا. Le 8e sommet Africité, c'est aujourd'hui 20 ans de panafricanisme des villes et des régions qui sont célébrés au Maroc. Cette édition 2018 réunit près de 5000 participants en provenance de 67 pays d'Afrique et du monde, 35 ministres, 2500 collectivités locales et régionales, 750 élus et 500 exposants venus présenter le visage de nos territoires comme terre d'action et terre d'innovation pour la transition, capable en un mot de réinventer un futur désirable et juste qui replace le citoyen et l'environnement au cœur du projet collectif. L'humanité doit reconnaître aux femmes qu'elles soient citoyennes ou élues locales leur rôle moteur dans le développement des territoires d'Afrique. Les femmes élues constituent le relais principal des voix de femmes. Elles le prouvent au quotidien par la planification du futur de leur collectivité territoriale et surtout par la mise en œuvre de projets ambitieux pour assurer la transition des territoires d'Afrique. Le réseau des femmes élues d'Afrique, REFELA, a été créé en 2011 à Tanger, au Maroc,
pour constituer la première ligne avec CGULA pour prendre des initiatives à promouvoir le développement durable des territoires, de la promotion du leadership féminin au sein des collectivités territoriales, de la lutte contre toutes les formes de violence faites aux femmes et de la protection des orphelins et des enfants de la rue. En tant que présidente du chapitre marocain Refela, je suis heureuse de vous accueillir toutes et tous et je m'engage avec mes consoeurs élus à porter haut et fort les thèmes du développement durable programmés pour la 8e édition d'Africité organisée à Marrakech sous le haut patronage de Sa Majesté le Roi, que Dieu l'assiste. احتياجات الجماعات الترابية الإفريقية يقدرها الخبراء بتريليونات الدولارات للانتقال نحو نمط جديد من التنمية المستدامة. 75% من هذه الاحتياجات يجب توفيرها عن طريق القطاع الخاص، وهذا تحدي في حد ذاته. فعلى الجماعات الترابية الإفريقية أن تتحرك بسرعة وتفكر في حلول ناجعة ومبتكرة لاستقطاب هذه الاستثمارات رغم محدودية إمكانياتها. فتصورنا هو أن ميثاقا جديدا للجماعات الترابية الإفريقية هو الحل الأمثل والمرن للانتقال نحو إفريقيا جديدة، إفريقيا لكل الانتقالات. ولن يتم هذا إلا في ظل آليات تمويل محكمة ومفعلة وناجعة، وفي ظل التزام ودعم صريح للدول والحكومات. نتمنى أن أفريسيتي تمنى أن تكون منصة لبلوغ هذه الأهداف. Le Royaume du Maroc vous souhaite la bienvenue à Marrakech, le cœur battant de l'Afrique que nous voulons.